Seekor burung elang ini terlihat menangkap seorang anak balita yang sedang bermain di taman bersama orang tuanya. Terlihat bapaknya tidak sadar bahwa anaknya hendak dibawa oleh burung elang, tetapi syukurnya anak itu dilepas kembali setelah ditangkap. Mungkin burung elang mengira bahwa anak itu adalah mangsa seperti ayam atau sejenisnya. Namun karena bayi sangat berat sehingga dilepaskan kembali.